Já, komið sæl. Ég ætla að fjalla nýjan dóm og það nú alltaf svolítið svona trikki í lögfræðinni. Ég hugtaki nýjir dómar svolítið víttækt hjá okkur. En ég lofa ykkur því að þetta sannarlega nýr dómur og varðar trúartákn á vinnustað og er að ræða dóm sem er búið að bíða mikið eftir og var kveðin upp fyrir rétt rúmum tveimur vikum síðan. Þetta dómur Evrópudómstólsins í forúrskurðarmáli sem á sér uppruna í raun að veru til Belgíu og varðar mál öryggisfyrirtækisins G4S og eins af starfsmönnum þess, Samiru Aspita. Nú, það sem að átt sér stað í þessu máli á sér nokkra forsögu og í reynd alveg aftur til ársins 2006, þannig að málsatvik er nú ekki splungun í, þó svo að efni sjálft sem að hér kemur til skoðunar hafi orðið æ viðkvæmara í ljósi atburða í Evrópu. Þetta varðar möguleika Samiru að fá að bera slæðu í vinnunni sem að vísar til Múhameds trúar hennar og regna sem að fyrirtækið setti árið 2006 þar sem að starfsmönnum var bannað að bera sýnileg tákn tengt lífsstjórnmála eða trúarskoðun í vinnunni. Það er eitt sem er mjög mikilvægt við þetta mál og gerir það svona sérstakt frá kannski öðrum málum sem varðar trúartákn. Það er það að þetta er mál sem er einkaréttarlegs eðlis. Þetta er mál á milli fyrirtækis og einstaklings. Við erum ekki að tala aðkomu ríkisins hér eins og við höfum séð í nokkrum málum undanfarin ár, til að mynda SAS-málinu sem var leyst úr í fyrir mannréttindadómstólnum í Strasbourg og var það í Frakkland. Heldur sem sagt einkaréttarlegt tilvik, vinnusamband og vinnusamningur, það er að segja lágrétt réttasamband. Og það gerir þetta mál sem sagt sérstakt. Nú, Samira hafði í raun og veru unnið hjá fyrirtækinu G4S sem er öryggisfyrirtæki eins og ég sagði áður, sem að bæði sér um öryggismál en líka býður fyrirtækjum upp á að vera með starfsmenn í móttöku. Hún hafði unnið á þessu fyrirtæki í 3 ár þegar þessar reglur voru settar árið 2006. Hún hafði hins vegar ekki fram til þess tíma borið slæðið í vinnunni. Hún tilkynnti hins vegar fyrirtækinu rétt áður en reglurnar voru settar að hún ætlaði sér að bera slæðið í vinnunni. Nú, viðbrögð fyrirtækisins voru þessi að það væri reyndar þessi óskrifaða regla en þau ákvæðu að formgera hana fljótlega eftir hún tilkynnti þessa fyrirætlan sínar. Nú, þegar reglurnar voru settar, þá í raun og veru tilkynnti Samira, hún ætlaði sér að bera slæðuna í vinnunni og var henni þá sagt upp störfum með vísan til þess að regna og þess að hún væri ekki að fara eftir. Hún fékk 3 mánaða uppsagnarfrest greiddan út. Nú, málið sem aðeins búið að vera þvælast í belgíska réttakerfinu nokkur ár en var fyrir rétt 2 árum tekið fyrir hjá Evrópudómstólnum og dómur sem sagt kom fyrir 2 vikum síðan. Það sem að máli snýst að Evrópurétti er fyrst og fremst þessi tilskipun 2078 sem að í stuttu máli bannar beina og óbeina mismunun á vinnumarkaði og í starfi með tilliti til sérstaklega ákveðna atriða, þar að segja trúar og trúarskoðana, fötlunar, aldurs og kynhneigðar.
þessi svona sérstöku atrið eru tekið fram í þessari tilskipun. Það sem að kemur líka til skoðunar í málinu er sérstaklega ákvæði mannréttindaskrár ESB sem að reyndar tók lagagildi innan Evrópusambandsins árið 2009. Það er að segja 10. grein og 16. grein sem varðar viðskiptafrelsi. Það eru svona þessi ákvæði fyrst og fremst sem að koma til skoðunar. Nú, spurningin var í raun og veru nokkuð einföld frá dómstólnum í Belgíu. Hún var eitthvað þessi leið, er hér að ræða beina mismunum? Vegna þess að tilskipunum bannar bæði beina og óbeina mismunum. Er hér að ræða beina mismunum með þessum reglum sem fyrirtækið heldur fram að ég að tryggja hlutleysi á vinnustar. Í stuttumáli þá var svar dómstólsins á það leið að hér var ekki að ræða beina mismunum. Hér var ekki verið að mismuna þessari konu eða hennar trúarskoðunum á sérstakan hátt andstætt við aðra í sambærilegri stöðu. Hins vegar, og þetta er kannski svona mjög mikilvægur þáttur, var það skoðun Evrópudómstólsins að hér væri mögulega að ræða óbeina mismun, eða indirect discrimination. Það er að segja, jafnvel þó að ákvæðið eða regluna væru með ákvæðinu svona hlutleysis yfirbræði, þá væri afleiðingin hins vegar þyngri mögulega fyrir ákveðna einstaklinga frekar en aðra. Og í þessu tilviki þá erum við að ræða konu og hún sem satt með vísan til Múhameðs trúar vill fá að bera þessa slæðu, þetta trúartá og þannig má halda því fram að það sé verið að mismuna henni frekar en öðrum þó með óbeinum hætti. Nú, það er auðvitað þá þannig að það eru fleiri trúarbrögð þar sem að fólk ber höfuðfat en þá er alls ekki útilokað og eiginlega mjög sennilegt að mínum að hér sé að ræða óbeina mismunum sérstaklega það sem að hér er þá að ræða trúatákn sem er mjög, mjög sýnilegt og trúatákn sem að annað kynið sérstaklega vill bera frekar en hitt. Þannig að það er margt sem að bendi þess. Þegar það er að ræða að búa er að staðfesta óbeina mismunum þá vaknar raun og veru kannski stærsta og áhugaverðasta spurningin ekki síst í aðferðafræðilegu tilliti þar að segja er hægt að réttlæta þessa mismunum. Nú, lögsögumaðurinn í þessu máli skrifar ítalegt og langt álit þetta. Dómstóllinn hins vegar tekur þessu með frekar svona snakkarlegum hætti, dómurinn er stuttur og er það að mínu viti til vitnis kannski hversu viðkvæmt þetta mál er. Það er ekki farið út í mikla málalengingar eða vangaveltur. Dómstóllinn segir að hér sé sem sagt að ræða lögmætt markmið fyrirtækisins sem að tengja má við viðskiptafrelsi 16. greinar mannréttindaskrá ESB. Það sé lögmætt markmið fyrirtækisins að viðskiptafrelsi þess sé tryggt. Það felst í því að þeir eru að selja þjónustu og þeir vilja tryggja hlutleysi hvað varðar trúar lífs- og stjórnmálaskoðanir á vinnustað. Nú, önnur spurningin er þá hvort að það er reglur sem að hér að ræða séu viðeigandi eða appropriate og dómstóllinn reyndar nefnir hér að þar þurfi að vera að ræða ákveðna ákveði consistency og í þriðja lagi er það spurningin meðal. Þar segir dómstóllinn að af því gefnu að reglurnar séu þannig að starfsmönnum sé að reglurnar taki einungis til þeirra starfsemi sem að snúi að viðskiptavinum, þá sé það eðlilegt og annað að starfsmönnum í þessum tilvikum sé þá mögulega boðin önnur störf þar sem ekki er
er gert ráð fyrir beinum samskiptum við viðskiptavini. Þetta eru svona eiginlega atriði sem að Evrópudómstóllinn sendir aftur til dómstólsins í Belgíu og svona opnar aðeins fyrir það að það þurfi að gaumgæfa vel þrátt fyrir allt að því hvort að meðalhófsins sé gætt. Og svona þó að heildar skilabóðin séu þau að þetta sé mögulega réttlætanlegt. Það er kannski áhugavert að benda það að bæði ríkisstjórnir Frakklands og Belgíu voru með afstöðu málinu sem var á það leið að þeir töldu að þetta væri ekki réttlætanlegt. Nú, þessi tilskipun er ekki hluti af EES-samningnum og tilskipunin hefur ekki enn verið tekin upp íslenska rétt þó svo að það hefur verið mikið til umræðu og ég veit til að frumvarp hafi verið smíðað. Þá erum við á þessari stundu að minnsta kosti ekki í þeirri stöðu að tilskipunin eigi við þó svo að auðvitað mætti velta fyrir sér aðkomu 6.005. greinar stjórnarskrárinnar, 11. greinar stjórnsýslulaga eða hegningalaga í sambarmiðum tilvægum. Takk fyrir.